Арҭ амшқәа ирҭагӡаны ахҭыс бзиа мҩаԥысит, Аҟәа аԥшаҳәа аиҭашьақәыргылара аамышьҭахь аартра, уи ҭабуп ҳара ҳҳәеит, ҳара ҳасасцәа, ҳҩызцәа иҳацхраауаз, Башкортостан, Татарстан, егьи Аҟәатәи аеропорт Владислав Григори-иԥа ихьӡ зху, аха исҳәарц исҭаху убриоуп, имаҷны иазгәаҳҭеит ҳәа сгәы иаанагоит, иара ҳаԥсуа бизнес знапы алаку ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа шәара аԥхьа шәнаргыланы, еиҭашьақәыргылоу ахәҭа аҟны, иаҳдыруеит уа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, аиҭашьақәыргылара хәыҷык аамҭала инаскьагоуп. Уигьы абыржәы иааҳартыз аԥшаҳәа еиԥш, уигьы анааҳарто лымкаала пату ақәҵаны ҭабуп ҳәа шәаҳҳәаратәы алшара ҳауеит. Ианакәзаалакгьы ус иҟан, аԥсуа иагьа Аԥсны анҭыҵ дыҟазаргьы, егьа ихаразаргьы, игәыбылра, иара иҳәынҭқарра амаҵ азура, ахаҵгылара, уи шәара ианакәзаалакгьы иаашәырԥшуан, иахьагьы ас еиԥш иҟоу алшара ҳашәҭоит. Насгьы, хымԥада, инаԥшуа ҳҩызцәа рзы дара иҟарҵо анаҩсгьы, ҳара ҳауаажәлар ахаҭарнакцәа, ҳара ҳапроблемақәа аӡбара ианазҿлымҳау, уи акыр аҵанакуеит. Убри азыҳәан ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, шәнапы злаку аус аҟны издыруеит акыр шықәса иԥынкыланы, аԥсуа диаспора ахадара инажәгӡо, издыруеит шаҟа ацхыраара, иара аспорт иазҟазоу роума, акультура иазҟазоу роума, еиуеиԥшым ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа апроблемақәа зауо, ацхыраара ирышәҭо, убри зегьы пату ҳзақәуп, ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Иахьатәи ҳаиқәшәара схы иархәаны даҽазныкгьы ҳалацәажәар сҭахуп, иара Аԥсны инаҳгӡо аусмҩаԥгатәқәа, иара иҳамоу апроблемақәа, аҭагылазаашьа уадаҩқәа, абри зегь ҳаицхырааны, ҳажәҩахыр еибыҭаны, азыӡбаразы ҳазыхиоуп. Шәара ара шәыҟазаара уи иаҵанакуа убриоуп, шәаргьы хаҭала уи ахаҵгылара шазыжәуа. Большое спасибо за то, что вы меня приняли. И на самом деле я как сухумец, как человек, который родился и вырос здесь, и который всё время приезжаю, у которого большая здесь родня, очень рад тому, что происходит, потому что нам надо возрождать наш город, и сейчас вот эти усилия, которые в этом направлении делаются, это очень отрадно, очень хорошо. Спасибо за оценку, которую вы мне дали. Я всегда стараюсь делать так, чтобы на моей родине было лучше, хорошо. И мне очень приятно. И я думаю, что мы будем продолжать дальше как бы двигаться в этом направлении. И всё будет хорошо в нашем городе и в нашей стране. Иҭабуп.